talofa, malole soifua manuia usimaelo faafonga o Talafola Radio Samoa. Ua sawi faiunga o siaki o le koviti na faia faonga ai le vai mai o taota e faalua na faamaonia ai vai. O nei so e suenga na faonga ai le vai o taota i Wellingtone, ma e masalomia e mafua mai cases wa solonga manuia e tusa matala al vaenga o soifua maloloina. O le aso faraila le vai aso taluai na so inai vai o taota i Aukilani, Wellingtone, Kalai Estete, Rotorua, Hamiltone, ma Queenstown, ma e na o Wellingtone na sawe positive ai vai. Na toe whai ai sisiaki so o i le aso tu nai, ma toe whaalua i nai. A o masalomi ai cases na a fia il koviti i lea vaengo lea tunu u eui o lea ua manuia. Wa vala au mai fo i malamatanga luenga i lato uma e mai se lava i lato o no nofo i Wellingtone pe asi foi. A whai wa whaalongo i nā ungol koviti e ta tauona e a ngā i mo siaki. Ai se vainga i cases o koviti tutono lea tunu u, le se case whaamoni el community, ai tasi le case whaamoni e tutono no fuanga whaanofo i sea na ripotia mai ana nafi. Tolu vai aso le matua o se pepe teine o loo tu lua le ola ma le oti i le fale mai o tamaiti au kilani ona o manu anga tu ngā. Se tala mai leo ana nafi o loo iai se tūlanga ti ngā ina i le Starship, ma o se alu toto mai Hamiltone. Tala le News Hub o loo ngā lulu neide o ranga tamariki ma le ofiso leo. E sa ili pe faa fefeo na faa manu alia lea pepe. Tu whaatasia talafou, ua mai aso enga na whaia i le fale o lea ainga i Hamiltone, le o loo no fuai mātua whaatasi ma le pepe o loo ti ngā ina. E valu i tū la lea wa fuafua tau si mai o le asolo te e ai ona o le fia i le whai unga le malo, e le isa si itanga o tutongi mo le isi tolu tau sanga. O le whaamaoninga lea mai le uni o loo tū mo tau si mai, ma ua whailo mai ai e o atu i le tolu se fulu afe tau si mai wa mai a pālota e te i le aso ivo uni. O le ale a fia i le te i la tau o loo ngā lulu e tutono no fuanga whaanofo i sea. Pei tai o loo au fia i le te tau si mai o loo whaia tui o le koviti o loo wha ngā solo nei. Whailo le sui o le uni le fia i le ofo na tu ina mai le masina tāluai o le to a tele o tau si mai na o le tasi tesi tolu valu pasene le si itanga. Ma o lea fo iwa mai atu ina atu le whaalinga i DHBs po District Health Boards e sa ili atu ni se suia tau si mai le valu i tu lao le asolo te ai. O le aso atai au ma le aso lulu, o loo fuafua e fono ai le uni ma DHBs whaatatau i se fofo le nei mata upu, ma e fōlinga mai o loo lava le taimi mo feutana inga e ono mawai se file mu ma whaalea o ngai nei le te e lea ua whaeloa mai. O loo whaatalo sanga pia le community fiti ini tia i le malo o New Zealand, i alo ia i lato o tangata Pasifika. O le vai aso nei ato ia i le se lau fase fululua tau sanga, talo na au inato e Peritania tangata ini tia i fiti, e ngā lulu e ito anga suka. Ma uto e lango nai leo o nei tangata anu o loo au mau i New Zealand, ina ia mawhai o nau mai i lalo o le li o tangata Pasifika. O le mawhaiona tā ua i lato nei oni tangata Pasifika, ua le sau whangai fe soasoani tupe mai le malo, o loo whaamatu mai mo tangata Pasifika. Tali mai ei malmatanga luenga o tangata Pasifika, o loo sila i le mata upule nei, ma o loo ngā lulu e whaatasi ei male ofisa o tā ua o ethnic communities. I taimi nei o tangata fiti ini tia i le o mawhaiona tā ua ni tangata Pasifika i le whaatūlangana o tangata nuu ale matanga luenga o tangata Pasifika. Whai watu i tala mai atu nu mamao, e le whaavai Israelu e tali atu i oso whainga ma le au Palestina o lo i Gaza. O le ua ato le vai aso o whetali a ilo keti le vau Israelu ma Gaza, ma i saunoanga le li pale mio Israelu, Benjamin Netanyahu, o le ale fo i ai Israelu. O le whaatanunga le li pale mio wa sawai i le mai avala au ato le to atelo le community, ma isi malo e wha uma ia le vevesi o lo o whetau wa i ai ma Gaza. Ma o le aso tu o nai, lea i tā ua mai na whesota i atua i fo i le li peresetene o Amerika Joe Biden, i le li pale mio Israelu wha apele peresetene o Palestina e wha i loa i eilo na popole i le vevesi o iai. Le ini tangata mali liu o Israelu na ripotia mai ana nafi, na o le to o lua tangata Palestina mali liu i le tae au. Ma talu mai na a matatau i le asunga fua o le vai aso talu ai. Le wala talata i se lau lima se fulu tangata mali liu i Gaza, ai to o se fulu tangata mali liu o Israelu. O le aso na nafi, le ana talo ai le whanotanga malo au whaatasi e tala noa i nai tau ngā lo keti a Israelu ma Gaza. Tala nao le nei tae au manuia le amatanga le nei vai aso.